Sastra luwih. Ngemban agama. Sampun suwé. Inggih, inggih, Ratu. Duaning punika pacepuk Yuda wastana. Punika sampun lami, lami pajalan Yudane mangkin iring sane mangkin menengang, menengang dumun apes bos. Dewa Agung. Duaning kadi asapunika, mungguing kawentenan jagat, panjak-panjak Ida iriki ring sajebaging mangwi, raris Ida ngetelang pawecana. Nah, nah, Paman, Paman gelah nyen ajak makejang, Paman. Kadi asapunika mungguing daging tel wecanan Ida sang murdaning jagat. Nah, yen saja rawang lurah. Nana sakéwala kéné, kéné Paman ajak makejang. Yén pradé nyén tuah tui, manut tekén raos dané para patih, patih gelah ané ada. Dini di ajeng gelah matur tekén gelah, Paman. Duaning ada lantas atur Paman gelah nyén tekén anaké buka gelah. Dini mawetu ledang, ledang anaké buka gelah. Prasida lantasan gelah ngicénin pajalan Paman, Paman ajak makejang, Paman. Né lantas Paman, Paman ajak makejang ada buat paican gelah tekén Paman. Né té pamekasan jata Kiai Seliksik, Kiai Kalantaka, to nyén pang prasida ngasorang anaké buka ia musuh Paman kéto nyén, Paman. Nanging apang saja tuhu. Sakéwala kéné, kéné, Paman. Di tepengan anaké buka Paman ngamel lantas pustakan gelah ané madan Kiai Seliksik teto sing dadi Paman tuleman apang setata teragia Paman apa buin lakar nyiatin ia ané madan Ki Balian Batur. Buat kawisésan ia sing ja ada nandingin dini di jagaté, Paman. I cening anu Nana kéné, kéné Paman, pamekas putran gelah. Ida anaké Agung Anom Sirikan, apang prasida ia ngepet buat patin ia né Ki Balian Batur. Wah, to né aptiang anaké buka gelah, Paman. Ané lakar mani awaké. Nah, buin, Paman. Sing ja ada lén, tuah mula pianak gelah, putran gelah, ané lakar nandingin buat kawisésan ia I Balian Batur. Moga awas tu. Cening sida labda karya. Nah, dumadak, dumadik ja. Sangkaning gelah lakar ngastitiang putran gelah Ida Dwagung Anom, apang prasida di tepengan magutin kawisésané Balian Batur, pang prasida pianak gelah ngamolihang ditu di payudan. Yang Semar pamarginé sagra. Inggih, manut raris sakadi panemaya irika ring penangkilan, rahyanané bénjang semeng punika ayat mamargi raris sinareng sami. Bala wadua sami ngiring. Sapamargan Idané rikala punika raris kairing olih sahananing para wadua, para bala sané wénten irika. Ida Anom Sirika. Sané manados pinaka pamucuk raris sané kapangandikayang rahinané punika boya wénten sios wantah Ida Si Anom Sirikan punika sané sampun kacawisang. Ngawa sanjata pusaka. Samaliha anggan Ida punika Ki Anom Sirikan kalugra raris mundut sanjata sané mautama punika. Kinarantaka isliksing. Inggihan sanjata sané mautama punika sayuwakti kasub-kasumbung kalumrah raris sané mawasta Kinarantaka muang I Seliksing. Karang kedangkang gelis mangkin neka ungsi. Risampuné jangkep raris sinamian para bala, para wadua, sregep saha sanjata sané mautama, digelis, digelis. Ida sané mangkin kairing antuk para wadua, mamargi gumanti ngungsi sané kasinanggeh jagat Dangkang. Gelis kapunten Désa Karang Gedangkang. mangkin uningayang titiang. Risampune Ida Anom Sirikan kairing antuk para prajurite rauh ring genahe sane kaungsi, irika raris Karang Kedangkane kabunteh antuk Ida. Saking Mungguing pangitere nyatur desa, wenten sane saking kangin, wenten taler saking kaler desa. Tiosan ring punika wenten taler sane nyaga ngiter saking kauh, taler wenten ring belone. Mungguing pangapti pangungsine mula gumanti pacang nangsek punika pondok Cletu Nginyah. Sakakidik antuk punika para pangitere nangsek mungguing pondok Cletu Nginyah. Balian batur mangkin uning. Tan pacang muga raris kagiat sakadi manah dane Ki Balian Batur, uning ring panangsek mesehe sampun sayan-sayan tampek. Sebat Ida Dwagung niwak sanjata. Laksana. Sigra, sigra puha sira Sang Nata. niwakang pustaka Narantaka. Narantaka. Nimis slingsing. Yén Narantaka mamimis slingsing, sané anggéang Ida makutin kadi sira Ki Balian Batur. Ki Balian Nongkaya. Nénten demen kalihin Ida, apisanan sida bah nyulempang dané Ki Balian Batur. Ulung maring pasaryan. Magelebug ulung dané rika ring pasirepan, jeg manyelempang. Sang kalih manah Duaning sampun prasida kaprajaya, kadi dané Ki Balian Batur sampun ulung irika ring pasirepan dané nuli raris kajagjagin. Dané Ki Balian raris matur sawang sedih. Tampek sapangrauh Ida Cokorda, dané Ki Balian Batur gegelisan raris matur, semitoné sedih kingking. Ratu Déwagung lan Cokorda. Ratu, Ratu putraning Semarapura. Rauh ring Palungguh Cokorda Mangupura. kadué sampun sida nancep iriki ring tangkah titiang. Puput, puput ayah titiang ring Palungguh Cokor Déwa makakalih. Semarapura. Riantuk kawéntenan jagat duwé, kawéntenan jagat Semarapura, rauh puriné ring Mangupura. Sida matunggilan Yadian ké urip titiang emas. Sakémaon marasa bagia kadi titiang. Kawéntenan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih sampun sida tunggil. Yan sampun siki tur Sané mangkin wewehan titiang atur titiang. Yén sampun raris jagat druwé siki samalihnyané prasida kerep Palungguh Cokor Déwa pasemetonané becik. Musa sami ngadep pada bakti Yén sampun kadi asapuniki parindikané, sira sané jagi purun ring puriné, napi malih wongé sané corah taler ipun ngandap kasor. Ratu, Ratu Agung sang kekalih, Narasingeng Semarapura, taler Ratu Narasingeng Mangupura. Mawinan titiang purun ngrista iriki ring jagat Bali, wénten sané nitahang sikian titiang Ratu, asapunika atur dané Ki Balian Batu. Mungguing sané. Sang sikian titiang boya wénten tios. Ida sesuunan titiang, Ida Betara Déwi Danu, sampun duké nguni punika, Ratu. Sakéwanten sampunang Cokor I Déwa salib arsa. Gumanti tatujon titiang boya wénten sios. Mangda prasida masikian Semarapura katekaning Mangupurané punika. Untengnyane aturang titiang ring ajeng Ni Ratu. Mangda prasida tunggal punika pasemetonan Ni Ratu sang kekalih minakadi sugra Ratu Déwa Agung taler Ratu Cokorda iriki. Gumanti purwa daksina kangin katekaning kauhe puniki wenten ring jagat Bali mangda tunggil punika utang pikayun taler manah titiang ngiring bebaos Ida Betari. Yan sampun tunggal pasemetonan Ni Ratu maka kalih, majanten dangan enteng I Ratu jagi ngamargiang swadarmaning ksatria nabda puniki jagat Baline pamekas mangda sida rahayu, Ratu. Inggih. Inggih, Ratu. Ratu pang banget pisan. Titiang puniki rumasa kapining iwang. Titiang nunas pangampura. Dening titiang Rumasa rasa titiang ring padewekan. Riantukan menawi titiang sampun banget, sampun banget pisan ngamewehin ngawe gura gada kabyaparan ring jagate. Panjang ketah pejah. Punika maka awinan katah raris Banyake sane ngemasin mati menawi akeh wong tanpa dosa punika lawan pupus. Mangkin titiang nyaur utang. Duaning asapunika sane mangke titiang ten jemek irik, titiang naur kapiutangan. Titiang nglungsur mapamit. Kasepan kasinahanipun Ratu, Ratu sareng sami, titiang nunas mapamit ring rahinane mangke. Ki balian pejah. Ama prabawa. Pujan rireng. Irika murip kang bayu sabda kelawan tepus mleca. Mati, mati ki balian batur. Yah, tan pajemuga jeg wenten punika sabeh sane ngriris. Pidaging nawegang pisan titiang majeng ring pamiarsa tembang Guntang sareng sami sane dahat tresnain titiang. Lugra ya puputang titiang rauh iriki. Geguritan antuk titiang ngipin. Dagingin acara tembang Guntang puniki sane marupa sekar alit yata gaguritan kabaos wantah sida antuk titiang munduh-munduhang makasami. Sampun keni Sangkaning titiang nyokot drika nyambet driki, Rewastu pupulang titiang, sikiang titiang, menarat menados sekar alit. Pupulang tutup, tutupang. Ri sajeroning papupulang dagingin gaguritan puniki, rasa langkungan, iya terasa kirangan, tan ja mamuncup mabongkol kewanten sida mapupul. Dados satua kasatuayang antuk Manut kadi dagingin raos kawedar ring sajeroning gegitayane puniki. Menados satua kasatuayang ri sajeroning prakertin titiang puniki. Rumasat titiang ngortening orta, gitu. Orta puniki bakat ortang titiang malih kewanten sida malengkara menados pupuh pinaka panyalimbur yata pamaripurnaning kayun kakobetan. Kirang langkung nggih nawegang. Pamiarsa, tembang buntang sareng sami, munjuk lungsur atur titiang. Menawi ida katah sane katunayang kakirangan atur titiang. Nawegang ampura ugi. Tan ja lali titiang ring Ida Dane sareng sami. Lugrayang titiang ngaturang. Jangan kangkung masambel sera katur, kirang langkung parilaksanan titiang. Ledang Ida Dane sareng sami ngampurayang. Maka wesanan atur titiang lugrayang titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.